Es uno de los sonidos más perturbadores que existen, tanto que muchas veces incluso son causal de divorcio. Es que no se puede dormir, el sonido del ronquido es muy fuerte, entonces uno ya como no puede dormir, en el siguiente día pues amanece con mucha pesadez en el cuerpo, con ganas de discutir. Para roncar no hay género, pero tampoco forma de evitar hacerlo, pues el roncador, cada vez que se duerme, hace lo suyo. Un rato cesa y después continúa el ronquido. ¿Y esto te pasa todas las noches? Sí, todas las noches. En el caso de Florisa Anillosa, sus ronquidos son causados por una fuerte alergia que mantiene sus vías aéreas inflamadas. Ella nos cuenta que siempre tuvo un olfato sensible, pero desde que se embarazó aparecieron los ronquidos. Desde que salí embarazada, no sé qué me ha pasado. Tengo una hijita de 3 años y ronco. Mi pareja me dice, de noche ronca, yo ni cuenta me doy, pero me ronco de noche. A veces pasa que en la gestación nuestro cuadro alérgico se incrementa. Es necesario para esto aclarar que la alergia, como conocemos, no es solo el estornudo, la rinorrea, sino también hay personas que sin tener eso tienen una obstrucción nasal. Existen toda clase de ronquidos e incluso los niños también pueden roncar. Escucha el resoplido de esta pequeña de tan solo 3 años de edad. Ella cada cierto tiempo se queda sin respirar. A esta condición se le llama apnea del sueño. Que a veces las personas llegan a quedarse en un estado de apnea, cortitos, los roncadores que se quedan como un pequeño. Esos episodios, eso es lo más importante, porque eso significa que en ese momento esa persona no está ventilando ni su corazón ni su sistema nervioso. Estos momentos de ahogo predisponen al paciente a sufrir de hipertensión, laringitis crónica e incluso un infarto cerebral. A veces el sonido no es el peor problema, sino lo que se esconde detrás de esos sonidos, ¿no? Hay riesgo de vida, ¿no? Cuando ya tenemos apneas y no nos hemos dado cuenta, ¿no? Estos molestos sonidos pueden ser causados por una irritación de la garganta o laringe, una condición genética como tener la úvula demasiado grande, un tumor u otra condición que obstruya las vías respiratorias. ¿Usted ronca por las noches? Ya no, antes sí roncaba. No, lo que pasa es que mi almohada era muy alta y creo que no me dormía bien. ¿Le obstruía la vía? Supongo, ¿no? Después ahora duermo con algo bajito y ya. A veces ronco, pero rarísimo es. Pero la condición más usual que genera el ronquido es la obesidad y suelen ser los hombres quienes más roncan. ¿Usted ronca por las noches? Sí, ¿Y esto le ha generado alguna incomodidad con su pareja? definitivamente, no solo con la pareja, sino de repente a veces cuando estás de viaje y sé que roncas, pues incomoda. Cuando te despiertas como que sientes vergüenza, ¿no? Es como un otorongo de mi tierra, así fuerte. Aunque existen casos incurables de ronquido, la mayor parte de las veces es curable. Si usted sabe que ronca, acuda donde el otorrinolaringólogo. Recuerde que roncar no es un mal hábito, sino una alerta que nos envía a nuestro cuerpo, avisándonos que hay algo que afecta nuestra salud.